Senlai pa na hoi je, zalen leng guai kei din, zatam se lunghei sa hi jong le chun. Tangpa kei din sana song man tam sangin na lo, ti in na vah hoi jo, um sot ning kei dingin vah jing ta. Ka lungset Senlai pa, ka chim lou pak tung hoi, na pa hoi se lung a lhai sa. Na pa til lai chu gen thei din a hoi nge, sei lung in ka gel jing Senlai nu. Hello, amasapen in, tunin kho phat phai peh u Pathen thangvah in hen lang, kipa um in tunin kho a hi, inu u, ka koma tou hi. Ipi jeh a lai kahin tousah am iti le, tunin kho hin, phat chomcha khat na kihoupi u hitin. Ama hi, i het diu in, Pu Michael Lunchan a lasahna, Senlai lanu. Ama a kona hi hung sohdoh, hung kisadoh ahin. Ama hi kisem khum ahi kiti le le. Nalmo hi u jap diam na. Hinge, nu amasapen in. Kipa um e. Tunin kho hin amasapen in hi, inu hi a, ama hung kiphong in tin. Hoilai muna cheng ham, amin ipi ham, ti ho chu ama, amasapen hung kiphong na, acha nei jat, ijat ti ho chu. Kipa um in, Pathen in phat phai peh uva tunia phat chesa lungset umtah khankho lui ho seithei dinga ka um jeh in, hinkho eipeh a Pathen ka thangvah in, chule request in bol ho chunga jong kipa thu kan sei kit in. Kei hi hile Phaileng kotna Hejang loinu, Senlai lanu producer pa Hejang loinu kahi in, Senlai lanu khu kei ngaina a na sem ahi in. Ahinla, nei ve leu chun, hibang hoi mo ni ti diu. Ahi ti chun, ka nungah lai in jong ka hoi kha poi, ahivanga chu, aman ngailutna nei tah a, ei dei jeh a chu, ala sem jong khu dei, aman i deina la, i ngailutna, thengsatna i ngailutna pa jal a chu sem hin. Lim hoina langa sem ahipoi e ti chu kan seidoh hinte. Hinge, hinge, kipa um in, tuhin aban na chal kit u hitin. Amasapen in ala ho chu direct a kidoh sangin, kapa dinmun jong in seiyin lang na khat ve. Ama hi nangin phatecha nan het ding hen dinmun kati dan pa chu tun um ta hih jongle na. Ala neo khat ahung kipat theina di chun, amin theina di chun. Ama hin kum 3 eina jol hi. Tulai a hi mi akijol le kidei pai ji hi. Chulai phat na chu ama hin kei hi chapang cha kahi in class 6 kana sim nalai hi. Hiche a hi deichat pan ijol pan ahi in. Kum 3 gei ijol a kanop lou. Kum 3 ijol a, kum 2 kakingai hon hin na. Na jol hah ni e. Kum 5. Kajol hah jeh a chu Senlai lanu hung lengdoh chu. Kahoi jeh hilou na. Aman ingailut, ilungset dan, idei dan chu chapang cha mi toh kidei khalou kahi jeh a chu idei dih sah hi chu. Ahi chu jeh a chu ijol le school kakai ji, school kikhan khan le indal ji, kei kajam ji na. Ahi tia, kajol hah behseh jeh a chu, idei cheh cheh dan hi, chu jeh a chu Senlai lanu lai hung kisem doh chu. Okay. Alai hung kipat dan a ivet na hi jong le khun, aum dan hi nangma, na dammo a na. Hichea chu aum dan hi boss pa, kapa hi hung, nang hi lai hung hi dan chu na. Hichea kona nang ipi ti na vailhun na. Lai kon hoa chu alhangpia chu hung kipan hi ding ahi. Phaten nangma na story chi dan chu lunglut tah in, gil tah in, nangma dei dan tah in hin kisei o. Chulai tah hi kadammo, ama hin ingailut dan chu jan seh le hin hung ji hi na, kum 3 sunga hi. Jan le hung ji a, ijol le la kanop lou, ahivanga chu kalim amu lou le imu thei ji lou hi, ama sei sei kasei hi na. Jan khat nalim kamu lou jongle ka imut thei lou hi, kangai ji dan chu ati. Ahung ji a ong vong kah a window dunga hi, ong kah dunga hi, i vet ji a, i mu ji phat le kile ji. Kum thum sunga hiti an bol chu, kum thum lhin val a hi, jan khat hi kei jong lekha ka sim hi, jan a hi imu tange ta ka potdoh, ka che le. Go a ha ju dan le chu pon khat an kisil kit na. Satin jong hi kit lou chu, pon khat hita hi an kikhu a. Ama hin, common room a lekha ka sim hi window jong kihong talou, a ong lai jong um talou. Ong vong kah hi hol le le i mu lou phat na hi. Ka potdoh hi na nga dan chu. Ka che chu. Ahile, jun thada ka che chu. Bilham manga hi ka chedoh phat chu. Hung ding nai chu. Chu phat na hi. Ka mu phat ka kin chu. Ahile, ka pen got le peng hih in kei ka he an ti chu. Ka mu phat na hi. Ipi na bol ham mo lai a hi ka ti le. Nilhah seh le jan seh le nang ka hung ve ji in. Na lim ka mu phat le ka kile ji hin, tu nilhah ka mu lou jeh a ka kile thei lou hi. Go ha ju a ju kit dap kit na lai na. Ahi chu ka gel le, chu a pat na chu kan lungset chu o. Mi lungset kiti hi, mi ka mu lungset thei lou pi ken. Chu a pat na chu o hichan gei lom lom a i lungset hi. Mi jong um ta hinte. Jan pung 9 lang hi ta na. Hichan gei lom lom a i ngailu i lungset di hi, a ban hol jong leng um ta hinte tia chu kei jong chun, ka hung kigel lha chu. Chu a chu lungsetna kan pe be chu. Henge. Chu chu na, abul a kana dong hei kha in, i nu hi ji pasal nei masanga hi, ama hi L Chajang mun a vangkhua na cheng hin het thei di pen chu M Pauneo Haokip. Nei ngaidam u ta na tho na ji na mun u. Hilai mun a kona chu hilai product chu hi ama. Hichea kona e chu chi hile, ala chi dan pa hi a chom in koi kit u tin a ban in. Iti ala hi nangni nunga gon lan lai a kisa hei ahilou va hile. Na kichen jou nung hon a kisa ham? Hichi kan lungset jou, kan lungset masang ti di hi. Kan lungset masang a hi. I ngai behseh na, i lungset behseh na la hi an sem pat ta chu. Verse khat le chorus khat an sem doh hon a hi, Michael Luncha ta hung hon a, jan a hung khulai leng hon a, asa hon. Asa hon a, kei hi ka lunghang a, na jou jou sei hon hi in. Hichi la chu ka ja kha e ka ti le, ama hon chu, thi ma hon dan dan chu. Ahile ala hi ka pau vin ajih hi ana. Michael Luncha hichi la sem doh, ala sem sah na ding a hi producer jong hi kit chu o. Ahile, hichi lai tah a hi, kei jong hin ka ha lungset behseh lou lai. Ahivang a chu ama chun, mi toh kidei kha lou, mi toh kilungset kha lou ka hi jeh a chu. I deina chu san cheh cheh jeh a chu. Mi jatam din, melhoi hi, jatam lunglhai na hi, hi jong le chun ati khu. Mi jouse vet ding a chu dei um ka hi lou chu na. Ahivang a chu, ka khankho chi dol a chu, mi toh kilungset kha lou, mi toh kidei kha lou, ama ka lungset ding pa, a lunglhai na dan chu na. Hichi jeh a chu Senlai lanu. Thingsatna kei a ding a, a lungthim eipe ti a kipana jal a Senlai lanu i sah thu hi. Acha, amei hi lou pi chu la. Na min jong hi ka het khel lou va la tua na tu le mo jong na nei tan na. Mi hin Senlai lanu ti a na sah jiu phat le ipi ti na gel ji am na kipa ji, ahilou na gel a chesa phat ho chu hung kilang doh ji a. A chesa phat hong ka gel doh. Apu in i ngai lai tah hong ka gel doh ji na. Ta ka tunu jong khu tu thum ka nei tan. Pasal ni le numei khat ka nei in. Kei min lou khu atah pen Pa Thalen Mangcha hin na. Mo jong thum ka nei tan. Ka mo te hon jong lungset soh kei uvin. Ka chate hon jong ka na gimpi na ho a hethem uvin, lungset uvin. Apa um lou vangin. Apa toh ka kichen kum hon hi. Kum 16 sunga hin hinkho ka na mang khom hon in. Tua athi a pat na tu chan gei hi kum 16 lhin na hi. Tu kum hi na. Ka na kisen, ipi ti sei dam. Ka na sen ji nei na. Ka sen ji nei in. Ama hin pangal lungthim in i bol in. Chon chi ta nai chu. Iti da vang a chu. I nopsah teitei hi. Iti ka deimo vang a chu na, ka deimo ai kiti le. Tua ka lungset phat nin vang ka ti nom poi e vang a. Tehse hon i deimo toh kicheng e ti hi na. Um chu. Ka na deimo dan dan chu school ka kai ji a. Akho uva school kakai kit chu Phaileng khut na. School bell ahung gin gin le banga khu ka bag hi khaisa kakoi a, kalhai a, kamat a, kalhai ji chu. Kaloi ho hin ipha din ni le hin. Phatante ti niu le hin. Eh, langpeh kho gei ta ye ati jiu le kinungle ji na. Eh, tuni hi eng bol u te kiti jiu va. Tuni in dal le chun napha mai thei hi ati. Kamalhai ni ni le hin in dal sah jiu chu. In dal ji chu lampi a hi ipha pha na hi mol a kilhia a ijep kit ji chu o. Ijep kit ji chu kavet da che che na hi chi ji a chu kamu da che che. Kadei mo che che. Hoi mo mo to. Mi ka avo kit ji nalai kati chu kalunghang ji a. Nikhat hi kalunghang behseh na. In kalhun a hi, in kun gei, in gei a in dal lut chu. Mol a kithi a na, na jam ta ijep ji. Ale kalunghang behseh in kalhun lhun a common room a hi. Ka bag kasel ha a. Kaka ta chu. O thong je ju a, ei jong mi haosa cha, aneo pen khi kit le. Ka u te hon ilungset suh kei kit u le na. Imo te jong ilungset kit le. Ki eng sah chu. Ai chu lai ta chu kale lha ho ka kithal se a kaka jeng le kanu le ka u hin in dal lut. Ina ti ham, ina ti ham, nadam lou ham. Phaileng kot na, Seikhojang ati pau khun ideicha na. Mi adeicha le, mi jol them them ta ta mol a kilhia a mi jep kit ji nalai kati chu na kaka chu. Ka u le kanu in nuisat na, eh, chapang hi kikou va. Mi nadeicha le kei ka chapang nalai e. Ol le, lekha kan sim nalai di he, ol le tipi le chun. Nga ta ta chi chu nakapi ham, ngol hih in iti hon chu. Ahile kahung kidei jou hon a hi in pho hon chu. Ipi na ngaito a hichi lai khu lut ne kigot ham. Natong thei dan dan a iti hon chu. Nangni nahi lou ham, ol le kang le nati ti hon a tua hi. Akilungset phat na chu mi najah da hon ham kati. Ahile, chu jou va hi, la an sim. Tilai chu cassette, love song ho jong hi hou in a, nungah gu lhon na to de le love song ho hi mai ma lha jiu chu. An lha va hile, kapa hin ahet lou chu. Kapa hin. Lungset nahi lou le ahi mai hen ti, ipi kisei na ham. Kaji banga kalungset na. Lungset na lou le ahi le, sot nin dam ta ta, ati chu. Ahile ka upa hin, ama ama chu, ka kilungset ham hi. Ama ama chu. Ka yang lun hin. He o hung tu vo ti lai ta khu. Chulai tah khu chu hoi hin ka vo vo nom na te ka un khat jong pe ti a i jep chu. I jep chu ka ta ka ka chu. Ai chi ti ta ama hi mi jon chi hi a. Khosunga hen hen gollhang hen hen hoi kon te ngen tin na. Kihou dinga i kou doh sa chu. Ka pi na ka kihou hon hi. Ka hung doh hon le a cha hi kicha a. A cha te hung leng chi chu. Ai chi phat na hi ka u chu luhang a i jep lou a chu. Ai, um dan la hi le, na kichen masang na kisa doh dan chu na. A kichen masang a kisa doh hi lou lou na khat ipi ta. A thin su ni vai hi i kou. Lungthim thim a i bol kit u. Lentul langa kho kin kinei de he a tiu. Amaho hin a in va sim u. A in va lut di chu kei ka ja a cha na. Ai chi jong chu ka chiu chu u sei la len lungthim thim a i bol a i pui chu. Ka chiu le lentul a hi ma cham ta lou. Ka ja cha behseh a ka hung lou de ta ka jam. Thum khu ka ja nuai a chu ka chang a ka jam chu in le dal kit va. Ama lamkaina a i hung mat kit va, a in va nam phai pui lut. In ka lhun lhun la nupi hon. Tulai mi hon vang ja chan he te he na an ti kit la ka ja cha che che. Ka to thei lou phat na. A in tom lang va ho ka jam kit hon a. Koi to ka hi ta mo jin ra ju. Pu Lhaikim to ka hi ta. A thopal u ho ka chop man chu. Thopal a chu ka kal hon a ka chop man la ja nuai a ho kimu lou chu na. A tong lai a ho ka hi lut ta chu. Ka kisai dan kit na. Khat nu hung chom doh a cha chu in kai doh kit. He, ka gan thei da. Um dan pi nang ni kinga hi vet nai da South India film kive ta bang ni hi ti dan hi na. Leng jap jap ki jap jap jap. Um dan hi ka pa hi vet na hi le Pu Michael Luncha to hin gol pha ta hi ni hon ding a hin na. Gol khat. La jong phaten a sim khom hanin ai. Ka vet a hi le la kisim la Aguilhung hi tam behseh lou hin, aguilhung loi nahi hon ding ahin na. Kipa um mama jeng in. Tua hi, achom ben kit le, aban kit, kilut kit hen lang hile. Ipi ti sei ding ham, kapa toh, nahung kiche a, ala na, sorry, ala nahin jah, phatecha na, abon chakei a full a nahin jah nia hi, nalunggel ipi chu ham, nalungset chu um am eilou va hile. Ipi ti sei ding ham, mihem chu thil khat ijah da le, ilungset, ivet lungset dihsat eilou le, ivet da dihsat hung um kha nom jin, hitobang a hi, itobang natu e. Kalungset pat phat na chu, abol jouse chu na. Kalunglhai phat na chu, lungsetna chu kibe be jin. Aman, la a sana song man tam tabang a iti kah hi ama dinga thupi dan chu na. Hichan geiya ilungset chu ahile kei jong ama dingin sana song man tam bangin hing nge kati ana. Kakigel lhahna bang banga tu hi meithai kum 16 kalhinna ahitan na. Achate jong aneopen nu khu lha 9 ahi a dalhah ahin na. Gol ding thei bep, papa, mama ti thei bep. Ahi chu adalhah tu in 11 asim tan na. Kagel a hile, kei jong ama dinga, aman ingailutna a la isem khum a, sana song man tam tabang a, igel pa hi kei jong ama dingin lhingset in kapang e. Angailutna hi kalethuh e ti hi kakilahna hi. Oh. Akil mong mong in. Hichun, abana hi, ala a hi phatecha hin, akigot vang hin, dei bangin. Doh lampang hi akithem, kathem pon na, kei hi. Ajeh chu nahet nahin i dinmun, tu dinmun a chu agam nga a kium a, akah le ta la kingai pil jop jop ahin. I kigotna banga jong thil kisei doh lou ahin na. Kei jong nidang a kangal that that um kati le, hitabang a mi toh kihoulim kha lou ahi. Nangma nahung valut nia pat a, i kihou ding hi, i kihou ding hitabang la khat um e kiti nia pat a chu ahi. Chu sei ding ham. Hiche kihouna dia phat sot lut mong mong ahin. Chuta jong le, chulai a i um sung ho, lai nahung um ji kah a, bu hon me hon a nahung ji a jong hi. Kibol man lou tunin kiging lou beh nin bol hon. Hijeh a abana hi nu, keiman kasei, nangman ipi ti sei ding ham, mi angai ho dinga nadeisah ho, nadeisah kati dan pa chu, hi, ahetthem na tiu cheh diu van explain nabolpeh thei ding aum ahile, nahin bol ding ham, ala a chu, kona chu. Ala hi kasei chu ahitan. Aman ingailutna bang tah a hi, ken jong kathuh jeng ahin na. Tua vang achate jong phei len ban len kaso jou ahitan. Ala hi mi abang khat in sei le, Senlaila nu hi iti ahoi tadem na. Alim jong iti vet nom aum tadem ti mai thei chu o, kagel dan. Hiche jeh a hi kei jong kapotdoh ngam lou hi. Min Senlaila nu in ti jong le, mi lah khat na hi in kou jong le, kajahcha hi na. Ajeh chu ahoi hilou chu. Kapa uvin asemna dol hi, ingailut dan, alunglhai dan, chapang hinkho mi toh kihe kha lou hinkho a chu lunglhaina jal a sem thu hi. Kei hina a vang chu, hoi langa vang chu hilou hi ti chu. Kasei chet nom hi na, mi het dinga chu. Na ban na no. Aji athi jou a, ala sem ho mi kilha ngai ji ahi na. Thingtah a, ala sem pa ti dan chu, na dongma cha tabang hi a, athu em elo ji cha hile, ajinu chu athi tai na. Ahilou vale, ajipa chun alhangaina nei ding ahi na. Hito tabang a khu, itabang a nalhangaina nanei ji a? Ama chu ching ahi, kapau hi ahoi lou vang a na. Lunggel lang bep bep ma chu alim a kahin hi. Chijeh a chu ahung thi ahi, ahung thi thi ahi. Kangai ji dan chu kangol leu ji chu. Jan jong le hin ka inkote chun Chajang gam lang kahung lho chu. Ka lungmon jep khat le ta, he u te hon ipeh u chu. Ahile kahung ji chu jan, khu jin phat phat le hin in kajut ji chu. Kajipa lhadam chu na. Lhagao chun ikilhonpi ding chu kangaichat chu, kangai dan dan chu. Ahi chu kangaichat tutu a chu khu hung jin chip chip ma kahung khu lou kan khal a va kom khat um ve ta. Hiche kan khal khal a pat chu kipan ji ta chu, kiang khunu khat in jui ji chu. Kahung ji le chi kajah chu, aman ikilhonpi dan a kagel a la kalungmong sel ji chu. Kaphat lou dan chu, phalou va hi chu. Ahile, ahung sot lam kim lang kan gei phat le katimul hung kithou inte. Hiche hi, Ama hi hi le vang ti khat chu lungthim a hung um kit jin a. Ahivang a chu ka ngaidan chu ka ngol liu chu kei. Na ngol, na ngol pi liu hi chu na lungset na chu. Ka ngol. Lungset hi thina thei khop set ni ti ho hung hi dan. Nge, a lhadam jong kingaicha chu. Ha, a chu chu ban hung kiche kit hin tin. Pu Mai ka lun cha chu hi, beinu kha chu na, ama sot ta jo nunga. Chu chu hi ahi ahile. Gap man hi lien ta um tho ve ta na man. Loi cha hi. Ama, ama. A chu be khat ding, dong hin dong kit ning ka ting na. Nangma hel lai na jo la hung ji lai. Pa, Pu Mai ka lun cha in kipui ji a. Nge a pui pui ji e, phat si in ama ngan to hung ji. Guitar an kipu ji na, ala sim hon asa le kei ka ta seng ji lo. Ahile, he o hung to vo ti ho an sa do hon phat na chu. Pida he o hung to vo na ti ham. Hung to vo ban na kiti lo va ta ka pan kit ta chu. Ka lo ha. Hichi nia he, hichi he o hung to vo ti lai ka a khu hin sei chin lang na. Ka u hi ama hi jon che a ka u te hin college kai khom chu ka u nei ta khun na. Ahile ka u te kivop dan a hi um ji a kei i hel chu. Kei hin a hung ni va hi to, to jing a loi hon chi tau te tiu le nom lo chu. Kei i mu lo ji hi chu ka he ta chu ka lungthim a. Ahile ka u koma hi. Kei jong hin a sung langa hi common room kom chu keini ka hi ana. Cha a chu ka lut na chu. Ka u hin kot i kha khum amaho chu to u chu. I to sot val tau ve jang chi tau te ati le. Ngai hi kichi pon te. Chomkhat to te diu te ati ji. Ahile ta hi a ki um um ahile chu loi chi lo diu hi ti ka het phat na. Ka dangchah jong chu kei jong ka thuk lal val ta ka dam lo chu. Ahile he o ka dangchah e tui in sopi o ka ti le. Ka u hi chaksang langa tui so a chi ka ai hung lhai lut jal chu. Hung lhai lut jal a. Ipi ti na dam mo ham mo ham ti he o, he o jang ana to vo ka ti chu. Ana to vo ka ti le. Ai chu chu he o hung to vo na ti e a ta. Ana to vo ka ti bu ve ka ti kit na la ti la chu. Chum itam chapang jachat na chu ka jachat na. Hung to vo na ti chu la, ti kit na ka kinil kit na, iti ka chu ka sei ham ka, a ti kit na, ka jachat na. A thu be ka kisei han lang hi le na, a ban in sei kit hi tin, kan in gel gel le, a ban khat hung chi kit in. Ka pa hin na jol lai a hi, hahsa tho ding hin, ipi jeh ham ti le, eimi society sung chu, haosa te in a hi mi mo lut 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 thei lou hin na. A thil a formula apply dan jong chu a them hin. Tua na inkote hon na kingai hon ahilou val nan jol a het na chu ka pu le ka pi na. Nang nu le pa chun ipi ti a gel hon a. Pum nop hon lou he. A lut sah jiu na. Ama chu jon chi jep ma na. Hung mo lut lut chu hung mo lut lut lou. A tam jo hi ka sei banga chu ong ka a hi vet na kile ji na. Ka kingai hon a jong khat vei vei le mai ka lun cho ta hung le kito khom na, kitchen dunga ahilou le. Khosung dunga hi kei in a lut thei mi chu. Chuta chun kivop min tin na. Hung lut ai chu ka nu le ka pa ho jong. Mi a hung le chun khohsah lou piu chu. Houset ti ho, deimo ti ho chu, amaho mu san san a chu na. Bol lou u thei ma chu ka nun i pho ji chu. Nang a neo pen ne, na mi u nu den kigo hih ne ti ji. Ka gel tu cha la, ka pa lunglen mo mo ngen. A numei jol hah ta na hi in. I kyo vang ai khat la na vo thei mo mo na hi in. Phula. I banga na jol na jol hah kum thum jen jen. I bang phat pa mai a, ka pa nang chunga su lut jong chu. As na dam kum kha na su min lou jong hi. A value mo mo ka hi in na. Ai chi ji a ka jol hah ji a thing pat ni kisei le ka mei thei ju va i dei cha um da lou chu. Ai vang a chu na. Kei chu ka gel khat numei ka hi vang pasal ta bong mong kei chu. Ka lunga ka gel khat, ka tup khat chu. Ka chipi ji. Ai chi ji a hi koiman i kijol doh lou. Kipa me henu a kona vang kihilna vang chu nungah ho a jol hah behseh hih uvin lang. Na tu tilou va hile la jong hi agilna bang a kisim doh jou ji tapon tulai. Pu Mai ka lun cha toh pu he a, pa he a um tapon. Hijeh chun maban a nungah ho toh gom in jol hah behseh, henu hi jol hah val behseh, keu ho on vang hai. Lunglhai behseh louvin ka um gun kiti le. Hinge henu kipa um in na. Hinge. Ipi ti sei ding ham, dei bangin jong akikheu lim thei pon. mi lung tong khat a keiman kadoh jou lou ahin. Hijeh chun nei hethem uvin lang mipi hon jong. Ajeh chu, mi thudong hon kanin hon a hi nervous cheh cheh kahi hon dan ahi. Camera mai a kon nidang a ban ima kiti hon lou chu. Ajeh chu henu hi nungah melhoi set khat nei, na koma in tou hen lang hile. Dialogue jat jat kikhen thei hen mi ama. Mi hinkho testimony tabang kisei chu hahna khat. Kipa me pi le nu. Dam sel sel u hitin, malam a dam theina Pathen in napeh hen lang na. Malam a jong. Damsot in natu nacha a dingin. Mi pi kineppi tah khat hung hi. Kei jong khat gasei nge na. Mi tamtah in, hitia talk show bolpi da hi iti mi ahivanga chu kahoi lou jeh le ahilou le kati anungsang ahi jeh a kanop lou hi. Nang mi kitah gam ngailu nahi jeh a na. Nang dinga bou kanoppi e. Kipa me. Melhoi panna bei kiti chu. Melhoi jong hi panna bei ti te Bible le. Chu khu nang happi thei nahi. Ka melhoi moi nati ti jing e. Hibanga hoi sela. Nahoi lou le kapa di piti na lol dem. Pasal in mei bol pha mi a mel lou themkhat na kive tete ji he. Ama dinga chu kahoi tho da chu. Na mi dinga kahoi lou vanga chu. Nge malam a jong dam sel sel lang na. Kipa me la ngaitah na nga kona hung sodoh a Kuki nampi sunga la ngaitah. Ahung pendoh thei a mipi na ngai thei hi. Ichan ham khat na nom chom ahi. Malam a Pathen phattheiboh chang lang, Pathen umpina changin na dam sel sel. Kipa me. Kipa me.